Maitei horyvéva opavavetépe g̃uarã. Karai tembikuaajára David Galeano Olivera omotenonde Ateneo Lengua y Cultura Guarani ñane retãpy tuichakue javeve, ikerayvu Sabina Núñez de Galeano, péicha avei Tembikuaajára Nelson Zacarías Ortiz ha'e pytyvõhára mbarete Ateneo Lengua y Cultura Guarani megua ha ikyre'ỹ avei omoirũva chéve mbo'ekuaahára Miriam de Ortiz. Péicha avei ñanemoirũva ko árape oguahína tavao aty moirũmeguáva, concejal ja'éva chupe castellano-pe, María Irene, licenciada María Irene Gamarra, upéicha avei oúva omotenondéva hína pe ape aty rérape, abogado Pablo Arrúa, licenciada Fanny Escobar oúva ñande tavao omotenondéva Villeta pegua, karai Teodosio Gómez Ibáñez rérape, chupe g̃uarã peteĩ jeguerohory ha maymavépe avei oúva mbohupáramo ñanemoirũva ko árape, sãmbyhyhára, mbo'eharakuéra, temimbo'ekuéra ko'ág̃a omohu'ãva hína ha avei pe mbo'ekuaa ypy peguáva, kuñakarai karai che irũnguéra maymáva peteĩ tapeg̃uahẽ porãite. Péina ko ko árape hendypu jey peteĩ ára pyahu Ateneo de Lengua y Cultura Guarani Regional Villeta pegua, omoheñóire mbo'ekuaahára pyahu ñane retãpy Paraguái peguáva ha upéicha avei umi omoñepyrũ ypýva hína ha ombojoapýtava ohóvo. Upéva peteĩ jeguerohory tuicha mba'éva hína ñe'ẽ guaranípe g̃uarã. Ñepyrãitévo che ko'ã mba'e amoñepyrũvo ame'ẽse aguyjevete ñande Ru, ikatu ja'e chupe Ñandejára, ikatu ja'e chupe ikatu ja'e chupe Tupã, ikatu ja'e chupe ñande Ru Gusu Papa Tenonde, oĩva peteĩ jaguerekóva ñande jeroviaha ipu'akapa opaite mba'ére, ome'ẽve ñandéve peteĩ ára peichagua ikatu hag̃uáicha avei jaku'e. Ha ñaime ko'ápe oñondivekuaa ñañemoirũ, jaguerochichĩ ñamomorãvo ko mba'e porãite ojehúva hína ko árape. Avei ame'ẽse aguyje iporãite David Galeano-pe ha iñirũnguéra maymávape omotenonde Ateneo Lengua y Cultura Guaraníme, ñanemoirũre ko árape ha'éma voi kuri ha hapykueive avei akóinte ombojeroviáre ha ore rembiapo Villeta pegua máramo nde'ívai oréve pejapo vaíko hína pejapo ko pe amóa. Oheja ore poguýpete ha pe jerovia ome'ẽva oréve upéva tuicha mba'e. Oréve ha'évo ndikatúi aheja otapykuévo mokõi uru nde'y oĩva Villeta-pe. Ha'éva hína mbo'ehárakuéra Laura Centurión ha Gladys del Real. Ha'ekuéra umi omoñepyrũ ypy va'ekue omoñepyrũ va'ekue aja hetáma ha chupekuéra avei peteĩ aguyjevete. Péinako avei ndaikatúi ahejávo tapykuévo mokõi omoñepyrũ ramóva hína hóvo hikuái ha ág̃a tuja ikatupyrýma avei hóvo. Mbo'ehára Marcelo Sánchez ha licenciada mbo'ekuaahára avei Liz Armoa. Jepe ha'ekuéra omoñepyrũ ramo oho hína ore ore tyarõma rohóvo ha rohekámara roho avei ore reko ñarã. Péicha ko Ateneo-pe oñemba'apo ha upéicha avei ame'ẽse aguyjevete maymavépe ojeroviáre ko Ateneo rembiapóre ha avei ndaha'éi ahejáva tapykuépe che rogayguápe. Ko árape oupaite hikuái che mbovy'aiterei péa ou che keraynu Baby Graciela, Tadeo, péina che avei oupa Ángel ha Aida ndaipóri oĩpa pe yvy ha ou uno jepe hikuái oĩ che remiarirõ ahí ha'e péina oĩ péina Joaquín Constantino ha umía ko sapy'ánte nde osẽ hikuái ku panambi pepo hovýicha ndaha'éi ku meme ohóva che rapykuéri hikuái sapy'apy'ánte ha upéva che mbovy'aiterei. Néi, ha'e haguéicha peme kuri ñane ñe'ẽ guarani ningo ko'ág̃a tuicha ikaso puku, ndaha'evéi yma guaréicha oiko atyryryhápe. Ko'ág̃a ko mamo oimehápe ñandu guarani ñe'ẽ ha péva heta jey ojeiko kuri pevarã ndaha'éi péicha péichante osẽva. Ha ko'ág̃a katu pene pytyvõ rupive avei okakuaavéta hóvo. Peẽ ko. pehechakuaáma voi mba'éichapa ko'ág̃a iñambue ñane ñe'ẽ. Mba'ére, ymave ningo ajépa ñande ñahendu opukue térã ta'anga mbyry ña nañahendúi araka'eve avave oñe'ẽvo guaraníme. Ha ko'ág̃a oimeha rupi rei toike jepe peteĩ ñe'ẽ mbykymi, sapy'ánte nde remoĩ ta'anga mbyry ema'ẽ ha peichaháinte osẽ sapy'a he'i ndéve peteĩ ñe'ẽ guarani. Mba'éichapa he'i térã he'i mba'épe upéi ou? He'i ha osẽ hapykuéi sapy'a peteĩ ñe'ẽ. Umíva ndoikói va'ekue araka'eve. Yma oikuaakue ñe'ẽ ndaha'éi voi ñemimby, oikuaakue kañyhapete. Ha upeichavérõ jepe ojetyvyro ohóvo ha ko'ág̃a ikari'ýma ohóvo, upéva ndahe'iséi ñande jahejánte arã peve, ñañeha'ãve arã jahávo hese ko'ẽ ko'ẽre. Péimevo ko'ã mba'ére che mandu'a avei kuehe hekove jey peteĩ omba'apo añetéva guarani ñe'ẽre ha'éva Lino Trinidad Sanabria. Péa che chembo'e akue ñe'ẽsyrýpe, discurso je'e chupe castellano-pe, ha ambyasyeterei chupe, ha'e jepe ha'e hekove jeýma araka'eve ndopytamo'ãi tesaráipe heta hembiapokue jaguereko oĩva hína aranduka rupive ha ñe'ẽryru avei ojapo va'ekue ñandéve g̃uarã guarani ha castellano-pe. Upéva kuehe hekove jey ha upéva avei peteĩ ñembyasy aguerekóva hína ko'ág̃a che jupe. Ha aveíngo heta mba'ére ikatu ñañe'ẽ péinako ko'ág̃a ko'ápe jahecha he'i Sesquicentenario Nacional 1864-1870 homenaje a Escolástica Barrio de Gil homenaje Centenario de la Guarania. Oiméramo hetáma opoyvýva hese mba'e mávapa la Escolástica Barrios de Gil ha ikatu avei oĩ naimandu'áiva hese. Ha che mbykymimi añe'ẽta mokõivére. Escolástica Barrios de Gil peteĩ kuña Paraguái pyapy mbarete añete yma kuña ndaikatúi ramo guare oñe'ẽ mamove ha'e ohenói ñane retãyguápe Ha oñomoirũ hikuái oñembyaty hikuái peteĩ okarusu tuichápe, ha'e ojerure mba'éichapa ikatu oñepytyvõ ñane retã Paraguáipe, ha umi itaju oguerekomimi aje hikuái ombyatypaite hikuái oipytyvõ hag̃ua pe ñorairõ aja ñane retãme. Ha péa avei oje'e pe aty pe América tuichakue javeve péa ha pe tenonde kuña aty oikova'ekue. Ha upéva tuicha mba'e ñane retãme g̃uarã aja oĩ rupi peteĩ kuñataĩ, upérõ guare kuñakarai pyahu he'íva ikatuha avei kuña ha ojepytaso kuña. Upete guive kuri ae oñepyrũ kuña ojekuaa aty rupive ymavéme ojeguereko chupekuéra ñemboykehápe. Upéva la Escolástica Barrio de Gil jaikuaami hag̃ua. Ha katu Centenario de la Guarania he'i. Centenario he'ise hína ojapomaha sa ary oiko hague. Pévare avei ñande ñahendu meme oje'érõ upérupi José Asunción Flores, creador de la Guarania, cien años de la creación de la Guarania. Ñapehendu upéva oje'e hína ko'ág̃a mante mante kuri. Ndaha'éingo ojapóva hína Cien ary ojejapo hague guarania, ojehechaika hague guarania, heta teko ñande yvóra tuichakue javeve. Mba'éichapa ojehu José Asunción Flores ha'e ningo héra ypy José Agustín Flores. Isy ndaje oipotaiterei oguerohoryeterei Agustín ha'e o'ararecha, onase ja'e 27 de agosto pyhare ha 28 de agosto g̃uarã San Agustín ha ha'e he'i sa'ietereíma oñemoĩntema chupe la Agustín oñemoĩ chupe José Agustín Flores ha'e isy Flores ha itúa katu Volta ijapellido ha'e katu no no ja'e chupe no no nomoheraguapýi chupe kuri upéicha. Mba'e upéipe oikóva? José Asunción Flores ja'e chupe ko'ág̃a jaikuaáicha chupe José Asunción niko kuri oiko mitã akãhatãicha ha upéi peteĩ jeýpe ha'ekuéra oikómi ombopu hikuái ojepopete imerã óga renonde rupi ha oñani hikuái. Péicha oñembojaruhágui peteĩ Hesu ndapépe oĩ pan ogueraha ñande péaicha ogueraha pe mbujape ha'e ha upe haguére isy voi ogueraha chupe policiápe. Ha oikévo ha'e policiápe mitã'i he'i chupe ohechávo umi mitã he'i ombopúva pe mba'epu aty rorýpe, he'i ha'e oikeseha umi apa'ũme oike pya'etéma oĩ katu ha'e ikatupyry péva. oho hese. Upéi oñepyrũ ha'e ojapo pe polka pe tenondete guare kuri marãpa reikuaase el Rogelio Recalde mba'éva, péva tenondete ha'e kuri pe ojapo chugui peteĩ imbeguevéva ipumbasyvéva. Ha upe rire ojapo pe tenondetegua pe osẽva pe guarania. Guarania he'ise hína hetápe g̃uarã guarani a, fruto de la guarania, el alma del guarani he'i chupe. Ha'e ombohéra guarania upéva. Ha osẽ Jejuí. Upérõ guare oĩ pe omotenondéva pe Banda de Músicos de la Policía Nacional, Pellegrini, peteĩ italiano, ha upéva he'i chupe peteĩ jeýpe ohendukase ha ohechakaseterei ha'e Paraguáipe Mba'éichapa avei oĩ Europa peguáicha tuichaháichava avei oĩha Paraguáipe. Aiporã oĩ temi'ũ umi ikatupyryvéva ja'e umi maestro conocido de la música internacional ou Europagua ñane retãme. Ha ombopu hikuái ha oike upéicha ko'ápe ha'ekuéra umi presentador sa'i ko'apeguáicha he'i ha'ekuéra música de Strasbourg, de Alemania, de tal parte umi ára ombopuka ko la Pellegrini ohendukase chupekuéra Paraguáipe oĩha avei ombopukuaa Europa peguáicha. Ha upéva pa'ũguinte osẽ sapy'a José Agustín Flores he'i ojerure ha'e ndikatúipa ha'e avei ohechaukávo pe hembiapo, ha'e la música, ha'e hína upe oguara ndojekuaáiri, ha'e ndoikuaái ña guarania hegui oiko peteĩ jepopete opave'ỹva ha upépe umi he'íva pépe hína nde'íri mba'eve. Eipo nde guarania hegui ha upémarõ umi oĩva hína ñepepirũme oĩva umi maestro de maestro ja'e chupe i i he'i aja la música la música hegui he'i chupe hegui no sé chupe la hegui vai vai de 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 dónde porque umi orekóva kuri aja Alemania Estrasburgo que péva más o menos de dónde Asunción he'i chupe ah José de Asunción he'i osẽva. Ha upéi ha'e ojapyhy herarã upéva José Asunción Flores. Péva iporã jaikuaami avei, ha'e héra ypy kuri José Agustín Flores. Ha upete opyta ha'e José de Asunción Flores voi. José de dónde? De Asunción, he'i chupe, de Asunción. Upéva opyta José Asunción Flores. Bueno, ko'ã mba'e Iporã jaikuaami mba'éicha rupive ogueraha hína kua ko kuatia'atãme peguerekóta peẽ pende pópe ag̃aiténtema pemohu'ãva hína pene mbo'esyry ha pehecháta upe ary ypýpe aipea peteĩ mbykymínte añe'ẽ hesekuéra ikatu ñañe'ẽ hetaitereive kuri upeichavérõ jepe añeha'ãta amombyky'imíta. Ha'e haguéicha peẽme kuri che ñe'ãngo horyeterei ko árape péicha ñañomoirũ, ñañomboheta ikatu jache ñano'õ hetave oĩ ndoguerohorýi aty he'i umía hekove'ỹrante ijatyha, upéicha umi ja'e ñañomoirũ ha aguyjevete peẽme jo'ajo'a jeýpe peju haguére péicha peẽme avei ko'áko peteĩ maitei pahávaicha hína. Ha ndaha'éi upéicha ikatu jajevy jey jaju jey hína. Umi kua mbo'esyry kua ypy peguápe katu ko roho voi hese hína ko'ág̃a roikúi ha ikatu pene kyre'ỹve avei ko ai ág̃a ha oiméramo tapicha péicha ñanemoirũsevéva ikatu jaipepirũ ha jagueru ñanendive. Ko Tupã Ra'y ára reñóingo ja oikéma ha avei ary pyahúpema ñaime. Heta mba'éko oiméne jejeure ra'e upeichavérõ jepe avei che hi'ãite opavave jahupyty pe tuichave mba'éva ha'éva tesãi. Pe tesãi jaguerekóngo jaguerekopaitéma upe riregua ha jaguerekórõ tesãi ñamoirũramo pe mborayhúpe péva ja jaguerekopaite ndaiporivéma itekotevẽ. Ha he'iténgo Paraguái reko ha Guarani rayhupa pegua jaiko ñañomomaitei upégui ñaikuave'ẽmi ojupe ijáramo popyhy ha nahánirõ peteĩ pukavýnte jepe. Che ñe'ã mbytetégui aguyjevete peẽme che rendumi haguére.